Ханнык эмитэ киһилиин этиһээри гыннаххына, биир ыйыт. Ити кимий? Уонна ити киһи миэхэ тугу биэрэрий? Ити киһи бу күҥҥэ диэри миэхэ тугу биэрбитэй? Туһалаах тугу эмитэ гыммыта, туох эмитэ билиитин биэрбитэ дуу саатар. Туохха да эйиэхэ туһаны оҥорботох буоллаҕына, тоҕо эн долгуйаҕын ити киһилиин этиһэн баран? Сырыттын ээ. Онтон эн сынньан бэйэн, уонна үчүгэйдик толкуйдаа хайдах дьону кытары алтыһа сылдьабын диэн. Сөптөөх дьону мин улахаҥҥа уурбут эбиппин дуу, эбэтэр сөбө суох дьону улахаҥҥа уурбуппун дуу диэн. Ити киһилиин кэпсэтэн алтыһан бүттэхпинэ миэхэ үчүгэй буолар дуу, эбэтэр өссө үчүгэй буолар дуу диэн толкуйда. Тоҕо диэтэр олоҕун устата эн куһаҕаны уонна үчүгэйи эрэ араарарга үөрэнэн тахсыын. Киһи үрдүкү дьоло туһата суоҕа уонна туһалааҕы араарар буоларга дьулуһуохтаах. Онон туох да туһатын аҕалбат дьону билэҕит ханнык сиргэ ыытаргытын онтон туһалаах буолуо диэбиккитин кытары чахчы утары уунардаах диэн билбиккитин кытары хайдах буоларгытын бу диэн бэркэ билэҕин эмиэ эн.